Здравствуйте, дорогие друзья! Вас приветствует Табан Шоу! Изеннер! Піс сірерні Асхыссар алып парибыс. 11 числода. 6 час иирде. Октябрьда. Чоохтанзам, пірее. Кичкер айында. Я, вот, кичкер айында. Піс тадарлар, я. Я. Анекдот чоохтирбын пірее. А, мин намах чоохтап пирем. Пілчезер бе, хайди тӧстел парған Бейі аал? Пістің дее тоғас партырлар осёл паза хой. Анаң пу чирде сағынчалар, хайди адабызарға. Осёл тіптір: «Иа», а хой тіптір: «Бе». Анаң иди олар чоохтас, Бейі пол партыр. Піс Асхысха парчабыс. Асхыстаңар пірее ниме чох? Асхыстаңар. Асхыссар читсебіс, хайди даа Асхыстаңар чоохтап пирем. Хадарыңар. Табан Шоу будет в Аскизе 11 октября в 16. 18:00, 18:00, в 16:00 мы выезжать будем. Ну, мы тут 18:00. Мин хазах тілін. А, сен хазах тілін же. А. Аудитория сен чох, сен хазах тілін пілчезің.